ដោយសារប្រកបកំពុងតែប្រកបដោយសុភមង្គលតែគួរឲ្យអនិច្ចាសង្ខារធម៌ទាំងឡាយមិនទៀងមិនទឹកមានកិរិយាកើតឡើងហើយតែរលត់ទៅវិញជាធម្មតាលុះចូលមកដល់ឆ្នាំ1959តាសន្តានជាសម័យរបស់កត់តបានធ្វើការកិរិយាលះលុបនេះប្រកាន់លោកខាងមុខ បន្តទុកនៅរូបកាត់ជាភារយាប្រំទាំងកូនប្រុសស្រីតាំងបួនរូបនៅតូចតិចដែរដោយអរគុណរ៉ាប់រងជាទាំងបីបាយខែរកតាតែម្នាក់ឯងយ៉ាងលំបាកពេលក្រែតែតទៅបីលោកទុកលំបាកវេទនាយ៉ាងណាក៏ដោយក៏កត់ខំប្រឹងប្រែងដើម្បីចំណាស់នៅឧបសគ្គទុកលំបាកគ្រប់បែបយ៉ាង ដើម្បីជិតជែងកូននៅដាក់ទុកកូនចៅប្រុសស្រីអរបាអមែនគ្នាជាគូសមីភរិយាតាមប្រពៃណីគ្រប់កូនទាំងអស់បច្ចេកណបរិខេតវិជ្ជាគឺវេទី3ផ្នែកខាងបំពេញកុសលធម៌លោកយាយជាឧបាសិកាមួយរូបដែលមានសភាជ្រះថ្លា ជាចាតតាមផ្លូវព្រះពុទ្ធសាសនាជាសភាញាណតាប្រយុទ្ធអត់ញាក់ទេកត់បានធ្វើបន្ទុនតេនបរិច្ចាកធនធានចំណាយចាប់ចាយដើម្បីជួយកសាងវត្តហើយជួយទន្សានឹងយើងក៏ដូចជាអ្នកវត្តដែលបានមិនមិនដឹងអញ្ជើញមកពុទ្ធសាសនាបរណាជាពិសេសកត់មានសភាច្រើនថ្ងៃយ៉ាងមុមុត បានប្រពន្ធបានកឋិនអធិរមួយលើកដង្ហែចូលទៅវេប្រទេនដល់ប្រសង់ដែលចងចាំប្រវត្តាអ្នកបតសេនាវត្តជើងទន្សានៅយើងកាលឆ្នាំ1993ដល់ឆ្នាំ1993មិនចាំច្បាស់ណាឆ្នាំ1993ដល់ទី3នឹងកាត់បានបំពេញបានកុសលសេចក្តីយ៉ាងច្រើនជាផង ការរៀបរាប់មកប្រណាបច្ចាកអរទេថាកិត្តិយាឧបាសិកាមួយរូបនឹងមានបំដំមកតិកំពុងមកនឹងមានសភាជាថ្លាជាចាត់តាំងផ្លូវប្រពុតសាសនាតាំងពីវ័យក្មេងរហូតមកអបណិថានការរំលោភក្នុងសង្គមជាតិក្នុងសង្គមគ្រួសារ លោកយាយរំលោភប្រកបដោយសុជីវធម៌ស្មោះត្រង់ស្លូតបូតតាំងការរាប់អានអំពីញាតិភូមិផងរបស់ជាមួយក៏ដូចជាញាតិជិតឆ្ងាយតែងត្រឡែងរាប់អានគ្នាទៅវិញទៅមកជាភេរកៈជាពិសេសក៏បានរួមកសាយធ្វើបរិវត្តទាំងរូបក៏ទាំងកូនដើម្បីជួយរំដោះនិងជួយកសាងប្រទេសជាតិទីបំផុត កបបានតាក់នឹងរត់ថ្ងៃសរសើរលើកកំពស់បានរត់តែបានសារយាយោផ្នែកទី3វៀតណាមអាចទៅជើងខាន់ជើងហានបានិងមួយជើងហានបានតាក់ទី3និងបានបច្ចាក់គ្រួសារយុទ្ធជនសលីជាផងគ្រួសារមកនៃជើង ពេលវេលាចេះតែកន្លងទៅយ៉ាងឆាប់រហ័សកាលបើបច្ចុប្បន្នពេលជួបមកដល់កាលណាជារៀងយតិជាតិជួបមករោគរាមតន្ត្រានៅតារារាងកាយរបស់កិត្តិចច្រើនតិចច្រើនមកដល់ឆ្នាំកិត្តិតាមអាយុកាលទៅកិត្តិមានរោគជួបមកពីពៀនអាយ៉ាងតំណ คือโรคแมนครัวประมาทนะเวียดนามเราต่อยมาเพราะโรคแมนครัวของประมาทกุญเจ้าบ้านน้อมเต้าตีผู้หุกยาบาลแปดแค่ตัวเองดำเบนหนึ่งยาบาลยาบาลรวยเพื่อการตัดตามผู้สบายกระบาลกุญเจ้าต่างอ้อมแมนที่ประเทศเกาหลีอย่างนั้นลุงมังกรกัดอายุพกกระเทาสเปย์ก็ตัวแมนจุดเดียวยามตรงกันพลังเทียบกุญเจ้า
ខំរត់រោអស់ទឹកនំកតូនទីបែបព្យាបាលហើយក៏បានជាតាសបើមកវិញ បានប្រហែលយ៉ាងពីឆ្នាំបលាយ លោកមកដល់វិលាមង1និង5នាទីរាត្រីថ្ងៃច័ន្ទ11កើតខែផលគុណឆ្នាំជូត ទូសាស្ត្រត្រូវថ្ងៃទី22ខែកុម្ភៈឬសក្តារាឆ្នាំ2022ត្រូវបានចូលមកផ្លេចដើមនៅជីវិតសង្ខារបស់គាត់អរលេកាលោកនេះទៅកាន់លោកខាងមុខអត់មានត្រាប្រណីប៉ុន្តែនៅសេចក្តីទុកដល់ព្រះត្រង់ដល់សង្គមគ្រួសារកូនចៅទាំងអស់និងរកពុតទុវេមកព្រាបទុំពុំបានឡើយ អកាអានជាប្រវត្តិសង្ខេបរបស់លោកយាយទៅសំណមកសង្កេតប្រទេសប៉ុណ្ណាលោកទីក្រៃណាពុំពួរអសូមមកកាន់តែទទួលដល់ខ្ញុំមករណានិងបាទផងរដ្ឋារបស់កើតកំពុងតែតកតដោយសុផាមង្គលតែគួរឲ្យអនិច្ចាសង្ខារធម៌ទាំងឡាយមិនទៀងមិនពឹតមានកិរិយាកើតឡើងហើយ តែតែរលត់ទៅវិញជាធម្មតាលុះចូលមកដល់ឆ្នាំ1959តាតាំងតាំងជាសំមៃរបស់កាត់តបានធ្វើការកិរិយាលះលុបនេះទៅកាន់លោកតាមុខបន្តទុកនៅរូបកាត់ជាភារយាប្រំតង្គូនប្រព្រៃតាំងពុនរូបនៅទៅសេចក្តីដោយអរកាត់ រ៉ាប់រងទៀតទៀតបីបាយខែរកតាតែមិនអាចអែងយ៉ាងលំបាកពេកក្រែតែតទៅបីលោកទុកលំបាកវេទនាយ៉ាងណាក៏ដោយក៏កត់ខំប្រឹងប្រែងដើម្បីចំណាស់នៅឧបសគ្គទុកលំបាកក្រុមអាចារ្យដើម្បីចិត្តជើងកូននិងដាប់ទុកកូនចៅប្រុសស្រីឲ្យបានអមែនគ្នាជាគូសូមឲ្យភារយាតាមប្រពៃណីគ្រប់កូនទាំងអស់ ប្រធានបរិខេតវិជ្ជាគឺវេទិបៃផ្នែកខាងបំពេញកុសលផលលោកយាយជាឧបាសិកាមួយរូបដែលមានសទ្ធាជ្រះថ្លាជាចាក់តាមផ្លូវព្រះពុទ្ធសាសនាជាសទ្ធាញាណសាបយុត្តអត់ញាក់ទេកត់បានធ្វើបន្ទុនទាន បរិច្ចាគធនធានចំណាយចាប់ចាយដើម្បីជួយដល់តាមវត្តអាចជួយដល់តានៃយើងក៏ដូចជាអ្នកវត្តដែលបានមិនមិនដឹងអញ្ជើញមកពុទ្ធសាសនាបរណាជាពិសេសក៏មានសភាច្រាស់ថ្ងៃយ៉ាងមុមមុតបានប្រពន្ធបានកឋិនទានមួយលើកដង្ហែចូលទៅវេប្រទេសដល់ប្រសង់ដែលចង់ចាំ ប្រសង់ដែលចង់ចាំប្រវត្តិអ្នកប្រតិសេនាវត្តជឿទៅតាមរយើងការស្នាមបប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 ប
ตั้งโกนดําเบยช่วยรําดองนึงช่วยต่อสานประเทศเกียรติที่บงพัดกัดบ้านตักนึงรอสงสัยสะสะเลิศกําปองบ้านโรงเรียนปานิสารยายอภนักที่3เวียดนามอาจจะวุ่นเชื่อขั้นเทียนหางตานึงวุ่นเชื่อหางบ้านตั้งใจไปเน้นปานประจักษ์ครัวซ้ายยุติจันทร์ฝรีเตียงพองตัวตามมาในจันทร์
Tuti
pekotang sarang kagame otaya babuang kau sarang kagame toteyam petomang sarang kagayam basang kau sarang kagame sateyam pekotang sarang kagame sateyam babuang kau sarang saranang kagame satayam basangkau saranang kagame desaranakanang pareponang amabhantang panapipatawiramanay sekapatang samatiyame ដែលនៅបន្តនេះក៏នឹងមកនិមន្តមកទេជំនួសក្នុងរយៈពេលនេះ
Chân chế thông mà bị xe tế xa nà cả đau rìa xây cả lên sổ phây kìa nguyên ca lơ lo quan sát cả đôi bọt bát bây giờ là sẽ kể đây át thà thị bài bò rì dài trong khả lây ngà muối sổ tông phơ ca nà mát xa ca ám phi phê chào thị ca vọt phá nô đông phê chào thị ca vọt thị xây phê chào thị ca vọt đôi chân xa phê chào thị ca vọt đầy cả hóm Mùi ảnh đợt đào thị cao thị cao vọt thị cao Ruông chỉ mùi nâng thị cao thị cao xoay xiêm xoay xiêm thầy xoay xiêm chạc Mùi ảnh đợt đào thị cao thị cao nia nia vọt thân ốc Nâng nà vạc cả thị khu pro pra ong đề bàn nì môn nông tà nông ổ ká ni Ruông chỉ mùi nâng trụ vật đất ta cha lục dê lục ta Chiêu phô sá thị cô phô sá thị ca Phu ni dù văn cả nhà thân ốc Rênh dạy rút nhâm và cà răng na thamà thiêm Sầm đen thả lên cầu hơi Nên ca lên nó đôi bọt bạc bạc dành cho nàng sạch đeo thả Thị bài bò rì dài trong cà lệnh na môi Khổ phí phút thả thị ca thế Cà sông trụ vật đất ta cha Lục dê lục ta prom sang phá chào thị ca Phra bộ hôn sốt và thông dạy cha Phra cà răng na trúc vỡ ông Phơ sạch đầy an lục trông hạ thiêu trái Đà rút nhóm phra cà răng na Nô khăn ông rìa sạch ca lì phó Nâng sông châm răng phó Nâng sông phra kiên phó Nam mô tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa Nam mô tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa Nam mô tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa Nhâm prakarana som namasaka Chambong kun keo tam vay min puttaratana Thammaratana nil sangkaratana Doi sikri kurob ทุกขาปตาจะได้ทุกขาภัยปตาจะได้ภัยโสกาปตาจะได้โสกาหอนตัสสะเปติปานิโนสัตตังลายนาได้ดอลนอหอยนุสิกฤตทุกสิกฤตสอสิกฤตภัยกะโสออริยะสัพเพเสสาลายตะตะนันตรังธัมมังเตเตสัมมิติเตยัมปิปัตตะมังสกาติเตวเทียนเอาดอลตํรุธัมมวิเศษเทศนา จึงเตนุกระนองโอกาสนี้ปุจปอริสัตว์ญาติโยมทั้งอ้อปานเพิ่นในกระเลกตัวเคยทาประเพณีตำเนียมตำลอบแต่ทำไมยืนจรันแต่ทั่วบันเทียบบรรณาเกณฑ์นี้กระนองปุจตสาสนาหรือกระนองปลายจังไรลงทำเนียนบวนนั้นญาติโยมดึงสาภัยทำบันสอบแต่ยืนนั้นบางเพิ่นนั้นญาติบวนกับเพียบหรือบวน กิจในยังสลับเพลินบรรเทาสมาครองตะลึกยอดขาบรรทบต่างหลายโดยแรกแต่สิ่งเจ็ดทำไมยังในชนะการบุกพุทธศาสนาได้แต่การนั้นเมียนประธานาบวยแต่เมียนสอบสลับเฮ้ยแต่ในบรรทบสองนั้นไปหมอกอ่อยปอดตึกนั่งตามบุรุษโบราณไปยังในการไปยังในบรรทบสองอ่อยปอดตะกรวยปลายเฮ้ยยังทั่วกิจ ดับไปบรรจุดับสอบนั้นก็นองกระดามไปทุกรวยสลายเฉยยังก่อนในบรรพสังบอกดับไปโสดเราสตาประการนาอภิธรรมสังเวชในยาเกียธาสมุปปาเทียนจะดามนั้นดับไปตามตุ่มเนียมตุ่มหลอกแพทย์ไอบานที่ยังในบรรพสังพร้อมยืนเจนักการประพุทธศาสนาสมกอลชาประสังนั้นคือเจนักจำลองโดยเทียนอดทนเราก็สอนไอบรรณะในบานสลับบาน จึงได้บางที่เยอะนักการประพฤติศาสนาต่างอ่อนนั้นแต่เมียนสุขเมียนไฟหรือเมียนนักสลับต่างหลายนั้นแต่ในมันประสองนั้นจะไปหมอกนั้นจะไปเก็บปนอย่างแค่อาจจำลองเราจะเทียนบางนายจำลองเทียนบางตัวเตยในทางบางไอ้ได้เกณฑ์โยมปวดบริษัทเยอะพวกบัญชาจะได้บัญผุดเทียนใส่จะได้บัญเนียนจะได้นั้นให้ได้บางที่เยอะพวกบัญชาจะไปอุตุกสอนพร้อมเยอะสังขารชาณะเมียนเสริมเติมอาย จำลองโดยเทียนต่างหลายในบ้านนะโดยเทียนเนี่ยโยมปฏิบัติศาสตร์ยังแปลงแต่ทั่วบัญชานั้นเนี่ยโยมสมคอยเคยท่านองค์กระนองอันนี้สองสามสับนั้นก็เมียนดีเยี่ยมจะได้ไอ้โดยเทียนเรื่องเมียนวิเมียนเนี่ยกับแปลงจะดำนั้นเนี่ยโยมสลับสดาสลับดึงคือเมียนในท่าเป็นสมัยปรองของทอมเมียนเอาหมดแล้วไอ้ปลาสมัยปรองของทอมเมียนเอานั้นคือเมียนเทียนนิดมานะนั้นจะนะ รอกซีมุกระบอกทางถึงลวงเชิงโดในเพื่อดำเนาอัมพีกะแรงมวยเท่ากะแรงมวยเป็นแต่บักบอ
Nông thầm phố nắng cầu phạt cả đá phá lâu tấu cả chút miền. Nè miền vì miền đi cặp rẹt nó nấu cả đá chóng cả đá xa mặt miền nó còn tại ôi khơi vì miền khơi rụp xa. Khơi múc phân tay mặt ôi khơi riêng. Nè khơi cả vì miền hay khơi rụp khơi riêng khơi xa mặt tất quả miền tập phần này. Hẹt ấy bàn chìa. Hẹt ấy bàn chìa. Niêng miền giang ní, cứ miền này thà, miền đúc nó đã xua thang niêng miền rụp sầm bát, miền hủy miền, miền y cục bè sọt giang hạt ấy bằng chảy niêng mà nói khơi khuôn. Tham một ẩm bí khuôn thì nhóm ạc cài. Nè, ạc cài. Ạc cài trên thế. Bàn miền đúc nó được khơi trên tất cả hết ở sầm quật nó gió có ôi miền nâng tầm. Miền nó có chua gió bàn sầm quật đó, vừa lấy ổn đó, vừa mình bán đòi khuôn. Bạn miền nó bạp thà bờ nâu cơ năng sổ phố ní miền của con nà mối ôi tệ căn tâm sân bạp bằng sổ chó. Ai nâng ôi bộ cơ nô hói ổ tước của xo đòi thức giống nâng bạn bỏ. Nè, còn tập phần này lắm, play ẩm bi cao để cho sổ phố nó miền miền lúc mà nạ nâng bạn cảnh sân bạp nâng sổ chó tương trầu. Vì thế bạn chọc sổ phật nó kiện lịch nâng có bạn miền sổ phố nó có bạn ôi sổ phật nó có đó. Nè đại bằng tụi tôi sơ bạm tụi tọp nâng tớ. Có bán tụi tuyết của tôi tớ niên nế có bán tụi tôi ngôn sầm quật nâng tớ. Nè hơi có bán bằng hai rụt cài. Ôi đòi tiền lịch nâng nạc tụi nguồn nâng khơi cho bạn hình phân hệ. Hơi có bán thay ngọc nọ tụi cục về sọt giá có. Nê sầm phố nâng có bán sầm phố tổ thiệt. Tụi đó hơi bán vui một quý bán dược rưỡng nế dược tục pháp. Đọc pháp sơ mã sầm quật pháp bà rộng mật rù đi dư. ដល់បានប្រាប់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធប្រាប់បរមគ្រូនិយាយឲ្យបានប្រងសម្ដែងថាបុគ្គលណាមួយដែលចង់ឲ្យទៅដល់បុគ្គលដទៃដោយការឧទ្ទិសនោះគឺត្រូវតែឲ្យដល់អ្នកដែលមានសិលណាបានជាអ្នកមានសិលជាទេបានជាយកពុទ្ធបរិស័ទយើងជាអ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនានឹងសង្កល់ប្រសងនឹងថាជាអ្នកអាចយកនៅទានរបស់ជាយកទេវតាឧទ្ទិសជូនចំពោះអ្នកដែលបានស្លាប់ទៅហើយ ຈຶ່ງແຕ່ບໍ່ເຈິງບານນິມົນພະສົງຫມົດຈະຫາຖ້າກັນມາວິທີປົນໃຫ້ບໍ່ມັນມີພະສົງເທເວໂຕຊິສະໂມສອາມີໂຕຈິດດັນຕີກໍໂຕຈິກໍາມະວິທີໃສໆປະແຕ່ບໍ່ໂຕຊິມີພະສົງມີຕົກແບບສັດຍາໂຕຈິສາສະນະນິຍົມກິດນາກິດຈະຍັງໂຕພໍຕາມພະພຸດທະສາສະຫນານາມີພະສົງດັ່ງໃດເຈິງອຸທິດກະສົນໃຫ້ພະສົງນັ້ນໂລກນິມົນຫມົດນັ້ນຄື ដើម្បីសម្ដែងធម៌នឹងចែកជូនជាកតេធម៌ណាដើម្បីឲ្យញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទនឹងបានស្ដាប់កលែងខ្លះញាតិញោមយល់ច្រើនជាអាត្មាកលែងខ្លះក៏ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទខ្លះក៏មិនធំបានជាបានយល់ត្រង់កលែងឧទាហរណ៍ថាការចែកទិញនឹងវាផ្សេងផ្សេងគ្នាមិនដូចគ្នាទេដូចជាកម្មវិធីមួយចំនួនតាមប្រពៃណីទំនៀមទម្លាប់របស់យើងដែលឆ្លាត់ធ្វើ ໂດຍທີ່ທີ່ຄະເປດາບໍລົມບາລານເປດາບໍບົງນາຍຈະສະຫຼັບຕິດຕໍ່ໂຍກກອດນັ້ນຍົກມາຈອງໄປເລີຍຫຼືກະຈອງຊຸມໄວ້ນາໂດຍກິລິຍານັ້ນຄືຊິກະເຕະ 1 สติเนมุตสติเนกติเนมุตในไหนถ้านิยายโดยสังเคราะห์ถ้ามนุษย์យើងกาลนาบ่យើងสำลึงเคยอำเภอเจ้ากสอลเคยโดยจะเคยประพฤติเคยนักทั่วบันเคยเอาไว้นาในมวยได้ละอเคยไตรจะวอเคยทำสู้อันนั้นได้ชีวิตสังฆาโตบ้านตกกะนะบ้านตกกะสนองทานเทวโลกนะถ้าบ่យើងมันบ้านยกหมกเจียแก่หาถ้าเจียนิมุตเจียกาสังขอการเคยนึงภายในเก ส่วนการอยู่สลับโต๊ะได้ชีวิตโต๊ะเกิดในกระน้องตุกกระเตะพบนะฮะจริงๆบุรุษโบราณนี่ยกปังกัดกรรมวิธีในมวยละอ่อนตรองไหลเงียบเงียบแต่หาทำเงียบประกอบก็ต้องไปยืนสำลันเบิกขึ้นยกอารมณ์ขึ้นฉลาดปลากระน้องบกพดไปจริงยันยกพดบริษัทครูปฏิบัติการยืนเรียบสลับเรื่องเนี้ยเรื่องมัทธคนดันไหลยันยมสลับเรียบสลับ ยังปีอุปกรณ์เรียนพร้อมสมบัติสมบูรณ์ทุกเที่ยวครบแปดสอบอย่างตลอดคนไทยเชื่อมุ่งกำไรสมัยตะโกนไอชื่อนั้นมันเพียงตุกกระนองประทานคลายกับประสอบคลายกับเยียบโยมปวดบริษัทคลายเกิดหมดส่วนตกตุกโต้คลายบังแต่สกอคลายบังอะไรลุยครบแปดสอบอย่างที่ต้องกำมือเพียงตุกหรือกระนองบุกกระนองประทานดักสังขารยาบจ่าอยู่ท่านเลย
Hay đặc biệt sau mai thứ ngày cuối nghe em bị phun nóng chư tròn tria chết sa lạp đó lực hơi ta ôm phục ra bọc luôn đấy chưa một lúc miền tràm sầm bát tràm đấy bắt tay mình miền sự thiêng mình miền cai tràm thua sa đại tròn sầm bát mình miền chia phải rồi lực hơi phần nữa lực hơi ta ôm bỏ bàn lực hơi ta bàn thua tiền cứ đi bàn chỉ muốn nó bỏ cuốn tấu bàn hơi bỏ cuốn tấu miền chết tràm thua tròn từ lực cái lòng chặt tấu bỏ hơi như này chặt còn là ra xây ra sa mai sa cột vòng đó Phong lục tổ tròn hào tha sở mẫu thiên thấu thân tròn tất thân và ông nhìn mạnh ta một lệch lắm chặt ra pha phê nốt bạch cho dũ con kha tốt ban tổ tớ chỉ thiêu một bậc sở mẫu thăm mặt các con đã lấy thiêu một bậc nè nâng mồm tí thì hào tha ca để giữ dục ở rộm nó tạm bồ rộng bồ ràng dự nó bồ rộng bồ ràng dự dựng thua này nó thích cho tên mùi nó lọ hay sốt tho sầm lê tho mà nụ đầy trực Phật kia kia nâng tròn tại kỳ bài kho ôi sạch đáp nâng bây dương phật đọc rõm tôi lời Phật Tha Sá Na lời Phật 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 Thơ Phật Sông nâng bây dương trái xa là nặng chứ cái bàn chuyện nặng đại bàn đặt cái nông cặp mà vì thi bần sọt nó nghiệp dụng thân đấy hả chá phụ kì cho nó Phật Thiên nó sạch tệ phong miên nó sạch tệ sông thiên nó sạch tệ rồi lực quân nó Phật Phật rồi lực quân nó Phật Thơ rồi lực quân nó Phật Sông này có bòi dương kinh tàu ấy chứ ngay thế hãy bị chá là nặng nó cứ xâm rắc ở dưới bị chá là nặng mà lúc này nó rõ này không mình mang đặt cái đá mình đốt cái ó mình nhìn nó sập đá thì dưới cái chà là thế lực cái xây là nó sẽ lực nó sau thì viên nó sẽ đi trong cái sọt dạng mà là nó sẽ lực sập đá thì dưới cái chà là nó mình nát phải nấu đồ đó sắp phải cho bọn mình mang sập đá buộc phải lại bán sắp được tiền nên về thì đặt cái nát này hay đặt cái nát một chân luôn chết với chân đặt cái nát vượt bỏ ra sát dưới cái chân đặt cái nát thôi dưới đã ai thua tôi bây giờ sự kiện khá là của bây nay tùm liên tùm lọc ạc xó sáng thì mình phật cảnh thế ạc xó sáng ná có kỳ tù riêng bàn tùm ọc phần tế bây là dễ em tí phật bây nay tùm liên tùm lọc dây trô phật cảnh nà trô phật cảnh ủa thì họ bà thả sân chết đâu chỉ Việt Nam sân chết đâu chỉ chân ảnh ông kết thua tàn phật bây nay bọc kì hay sân chết dưỡng cái khám ai con cáo dưỡng cái đá khám ai dưỡng mình dỗ cái đá khám ai dưỡng cái đá Việt Nam cái đá y trục bè sọc giáng dưỡng thay hóa hay là bồi tiết được phục bạc đất phục bạc y trục bè phục bạc nóm chết cái đá rồi bè sọc giáng nè nên chính thức ở quê quê đây kia tùm liêm tùm lọc rồi bà cắn ảnh lại cả xó xác thiệt xá xác chứ là từ xó xác từ dưỡng là rồi bà cắn có thể tùm liêm tùm lọc cái rồi bà cắn hay đối với dưỡng hoa tôi chưa phút bòi xa chuyện kia tôi chờ đường bánh hà khá để dưỡng đằng hai xóp chạy tối nhật dùng khá đằng hai xóp tổ nước khá dưỡng tùy cá xóng khốn á vậy thì cả son phụn mà thấy chúng ta mà đại ông phúc việt trở nên lỗ hổng nó mình miệng đấy mình miệng bé hao tha mỏi ngô muối kén cho đến chún chắc cũng cực miệng đấy nên cực miệng đấy mà nay giờ dùng cái cực miệng đấy cái món son đồ để cực miệng đấy và tay bò mà đại ông phúc cắt chết thắt chết y hay ở thâu à nuôi nó dòm bỏ tất cả y nước kiêng nước kia cục bé sọt dạng là bỏ không có vậy không á ta không á cục bé nó không á không được chứ nó mới được nữa cái mình đây tôi chào tất cả mà nó lúc thành lập tổ thì đây tổ thứ nhất là quần nó tự tổ cái mùa sa ma cùng đi nó sa ma tổ đấy tổ ở cái nhà nó để cho cái quần đó phải tổ cái cái quần nó lực tài o rồi chứ mà nó phát triển thay liền hay phát triển này tất cả phát triển cái quần mới o rồi chứ chứ mà cái một cái sa sa na lực ta thơ bẩn tròn cái phải lưu nó cái khả năng sa cam mà tiếp như vậy thì bẩn sọt nó sa ma không vậy khá xong phun nó tập quán khá cái cái mà miền đây nên vài tuổi tuổi cái tỏi thăm miền mà đại phục cho ông ta cái món xong đồ mình để u tiền họ thăm mình để xong phun để đi xong về tất sẽ lạp lên gì cái cam mà phết cái chuyện này vậy đó rất tung ru lốm lốm cái luôn lừa này số một đưa đi trả hàng chục quý nhà này chỉ phải trả thôi cái gì chứ cái chuyện này vậy rồi vô cái này cái tất cả tiếp tục cái miền đấy sự biến đấy sự biến đấy các bạn mới thấy sự biến đấy sự biến và trọng lực xa không trọng anh ấy cái thao lọ mỡ đó lọ xi đó lọ mỡ lọ xi lọ mỡ lọ xi đó hay là phê mộ bây giờ bệnh cuộc bọn xanh tội y tla cho cả phân lệch luôn phụ tla tụ nhớ tới nhớ dùng cái nhớ à mỗi phụ nó cái này nụ cái đồng phá nó cái này có thao dự phụ lọ đừng ngại cuộc bọn bài phụ ngại nó khe nó dừng mộ cho cái này nó chạp tiếp ngại cuộc đó mình trọng mình tụ chữ mộ tiếp nói cho nó rất luôn giữ mẹ giữ cái đó mẹ nã u giờ khó nè ở đến cái hao thanh chiến dịch dụng này thì anh nó còn cái từng nước mà dễ đấy mà còn cái dễ cũng dịch dụng cũng chưa cái té đấy chưa cái té dụng còn đọc cái trả lời nã nữa
hay khlam nưng mà đai ốp mụn đai chuun cắt bọng ngô mụi thế na tới pế sla phải ọp nưng chế đặt lơ anh cái hau ye bạn thở đó về luôn chứ nha nên ta lơ anh cái hau cho nên lại nha ơ nó sâm rạp nó rất tao luôn đặt tu không phải cũng đó về nội về ngoại tại mảnh đó hốc á chửi nha nó phục biến đấy mà nó thấy cái qua lọ mở lọ xi đấy nên tham ăn vậy thôi, bảy hai tuần liên tục lọ của bên này là, thế tôi chờ bảy của bên này mà tâm luôn chết tôi tham ăn được coi ra anh sẽ đáp thế, tham ăn bằng ngọc kẻ cái nó dễ dùng nó sẽ đáp cho bạn còn tôi đáp thấy thì chào làm rồi, đây đây ôi ôi chờ ho bây giờ của bên này, tham ăn vậy rồi tôi ăn xong mà tôi có lục lọc chỉ cho đỡ là đông của bên này tham ăn nhớ cái ôi dân trẻ cái này trẻ lệ chứ, chứ mà ôi dân trẻ lui đấy. Đẹp lưới thì cho anh đẹp lưới. Đẹp lưới thì phải cho ta lưới giả ta để tám lô của phải phục vụ ở. Nó phải trở nên chúng chúng mình trổ. Ở đó tôi cũng tình liên tùm lõm nên chết kia nó có trổ. Và tại những cái mây dưỡng ôm trổ chúng á. Đẹp lệ. Dòng sắc khép đã có bản số môi phạm y vẫn có được phục lạc đây nó không trổ. Nhưng toàn bởi cho anh đẹp lệ. Đẹp lệ năng. Ai khá là. Cái nóng có phải lấy tùm liên tùm lõm. Đặt lưới cái nóng. Cái tham anh ai dỗ tổ bản thế. Tạm phụ tư sát ná lông dậy cho ngã hơi rừng nha. Cái dạ ngay đó là nó nóng khó nó, nóng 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 nhiệt dụng tinh cái nóng. Ê tâm á xâm lấy khá dỗ tù mình bàn. À nó quý chế tùm liếm tùm lọ, có khá mê dưỡng cái phục vụt lúc mình xâm đẩy tức tế. Nên cái miếng xâm đẩy phục vụt lúc xâm đẩy thắp mình ai dỗ tù bàn mến tất tế à vướng nuôi cái dưỡng phải cái mà tha. Dưỡng mình chọc bạch phải cái này miếng phải cái xâm rạp dưỡng phải thì chả là ngã tha. Nên hụt cái bởi dưỡng của chôn rồi được hết đấy dỗ tù bàn. Đấy thì nhận dụng thật thì nó ta mà đại ở cục nó dễ làm chi của xa mùi và nạc có đầy bậc bẩn rõ xí mà chỉ vứt cái miền côn mùi đấy rõ xí mà chỉ vứt và phía rõ xí bàn mà chỉ vứt đó bạp cái miền côn xa bàn bạp có đầy bạp bẩn bẩn bạp đấy thà bẩn như ngọt nà ngọt bẩn nó ôi dọc cả này bạc cắt nó dọc này bạp dọc bạp nó đặt cái đồng mọt đó nó đặt cái đồng mọt đó hay đặt tiền thứ hai trói vậy trói mọt đó và để nó sạp mình một phần nó dốc cho nó đặt cái đầu mọt nó tới đi chọc chọc bây giờ cái đường đèn là khói đèn là bọc xe quỳ chỗ nó ngọt đó nó cuộn hay đặt tiền đó đặt cho cái đầu mọt nó tới vậy thì phải đi chia số mai trói nó lột lột lỗ tham nó lột đặt phần sao cái đầu mọt tham mà tháng trôi hộp phá nó chỉ ho thôi ta dừng vậy ô chỉ ho thôi khe chứ đừng có người chỉ ho ta dừng vậy thôi mà đợi một tiếng đó người chị hỏi chứ nó dừng dùng cái đạp hay là việc đặt cái nồi mỏ vô tôi đặt tối à mẹ nó mà đỡ của miền ban luôn mà đỡ cái nát nụ của chị hỏi các bạn cùng bị chị cùng bị chị hay là bạn cùng bị chị cùng bị chị đó rồi thì đặt cái ọp nó luôn phải một thon lắm chả có mỏt lắm giờ mỏt tất cái nồi thả tiền của bạn giờ mỏt tất tiền vậy thì bị chuyển có phần còn đặt con cái miếng đặt nên cái hao thắt đặt nên ôi mình đúng một cái nông mà ta nó trâu thì trâu ngoài quẩn á ngoài quẩn đá nó cái nông mà đợi một chút cái đặc biệt nó quẩn nó cái này ta cái này cái nổ của mạng tụi bây chạy y nắng sông thì chia cái tùa gió cho nhóm đặt cái nông mọt có đầy đấy có đầy nhóm gió tồn bán alo nổ so bán phần nâng á sông nạt gió ta nó đặc biệt thì chia lúc ta sông quế cho lúc ta sông quế ta đặt cái nông mọt cái gió tồn bán bán trói bán tham lệ rồi ta cứ lệ ơi dọc quan đá mình còn lại trời nó ban cho lệ dọc quan đá thôi anh nó có mòn kia rồi quan hai cái đặt mỏ đặt bạc cắt lên cái dựng mình đứng vậy cho ta thân Việt Nam cái lọt bản nó cái hao phát cái bạch cuốn lá quỷ ọt nó trên bẹt cái bạch á đặc biệt giờ cái này nên che cuốn này nó thấy trên bẹt cái bạch hóc tam cái bạch kia để nó đọc về chống hợp dữ á, nó quân trụ, nó mùi. Thế về rồi hợp và nhà hát áp đi thòm. Áp đi thòm nó có chứa tùm niệm tùm lọt, có cái mê dữ đây. Nó áp đi thòm bây dữ á. Áp đi thòm, nghĩa cái cá. Anh ấy chứa tùm niệm tùm lọt, có cái mê dữ. Để chỉ nhận dụng trụ bình đất tài trả thật kìa tha. Sao mai đợm nó miễn, bởi vì chìa mà ổng. Lúc sẽ giam và tiến, người ta mở ảnh, thế chứa đồ chọc đĩa, chọc chìa mùi nó thái. Nè, hãy bởi vì chuyện nó lúc chuyện là cảnh của tôi xác ná ốc quá thông. Thì cô nó một cái đầu gọt nó phải làm ổn nó. Rồi thứ hai rồi, tôi bởi vì thế nó. Hãy
Hãy đọc bế ngay cái rõi món thì chiến lúc nên chừng ngữ đang cặp Mahamad buộc công xây y phục bế sắp dạng dạ bằng mình chiến lúc ta xói thì bằng cặp tổng xói thì bằng cặp tổng kia thua ông màn phục bưu dục phục bưu thai y phục bế sắp dạng hết bàn dọc thứ hai đang hai chính bàn thích khu phạm ông nó có nó vọt nó nhẹ phạm ta thì chiến lúc miền sắp thiê miền khuôn bằng nái cho bò dưỡng dưỡng phế đầy đang hai sắp chính dưỡng của ta ព្រោះការងារអ្វីមួយដែលជាប្រយោជន៍សម្រាប់ជាការជាហៅថាតបស្នងគុណលោកចុះនឹកឃើញអរសំគួរអញ្ចឹងទេក៏បានរៀបចំពេលដែលគេនោះក៏បានពិគ្រោះថាមានតែអយប្រជាធិការនោះលោកខុងខាងលោកទៅហើយពីគូលោកបរិស័ទនោះខុងអំពីខាងទៅពួនអង្គទៅណែខុងអំពួនអង្គដល់ពេលយើងទៅបានគណៈបង្ហែសតជើងទៅមាន ประชาธิการคงบุกเต้าให้ลูกบริษัทของบุญอังเต้าต้องให้สอบเก่งหมอบ้านก็จอดปัจจุบันเรียนตำรวจหมอก็เรียนเรียนมาอังนั้นลูกเชียร์อภิธรรมนะอภิธรรมให้บุญเยอะคือเลี้ยงจักรพ่อบุญอังเต้าเลี้ยงจักรพ่อให้เพียรเลี้ยงจักรพ่อสมภัยโตเด็กคุณเด็กคุณทุกเจ้าจักรต้องอ้อวัดได้มันที่เขียนนั่นนะเพียรนะ เพียรนะเพียรนะเพียรนั้นให้สอบเก่งโตเล็กหลายครั้งสมาบุกให้ได้ชุดโซ่ทองตอนตรงสุดทองตรงตอนโตตรงไหลเอวเทียงบรรซอบบัดเทียบพื้นคือโซตตาตะตึงโกสลาตะกนอนใบหวักสมาเจ้าใบหวักได้เสด็จดอกเย็นดอกหวักอินผลหวักอินนุ่งแจ้งนุ่งใหญ่ตรงให้กล่าวเป็นนุ่งประเดี๋ยวสมุปปาตะทองนั่นคืออวิชยาปัจจยาสังขาราสังขาราปัจจยา สร้างเวทีเลียเกียร์พาคือเลียเกียร์มาทอโบนะให้เมตไปปรบแบบทอดอย่างกระดองตะทอปังสกุลเลเตโซโตโซโมโซโตโซโมสำหรับอายุปิจารณาด้วยมันสำหรับอนาคตสักรอบในกลายคลาตมาสั่งเกิดให้จับเป็นกรรมเอเมให้ปีปาตุปาตุโมในอ้อคอยเมวัดทอสมบัติเนี้ยนั่นมาตัวเดียวก็ยิ่งแดงมาวัดตมาที่คุณจะแก่อ๋อ แกงอ๋อแกงอ๋อต้องจับประเดิมแล้วเราโซดเอเมจีปลาตุ๊กปลาแล้วโอ้มาสกาเพื่อจะจับประเดิมตัวประตามเพื่อเพื่อเดิมหมอคือเหมือนจริงนะประเดิมครูครูเพื่อเดิมให้จะดึงประตามเบอร์เคยไอ้ยังเพื่อจะร้อนนะปะแห้แห้ตอนเพื่อจะเพื่อจะร้อนประตามสำลันเบอร์เคยไม่ต้องลุกตัวตัวตัดหมอต้องควงไม่เปลี่ยนแล้วประตามเบอร์ยังเพื่อจะร้อนประตามเบอร์เอาคลา ไปสุดไปก็ท่อเหลือบ้าแจ่มท่อเหลือจะโผล่แจ่มมันนะแสดงอาปาตุ้งแจ่มตกไปทอดยาวนะอันนี้ไปแจ่มกระดานมาเมื่อคืนไปจองเลยท่อเหลือบ้าท่อบักบ้าบ้าต้องโซดิปุ่นคู่บุญมีปากปังหัวหน้าซ้อนต่อเซตต่อท่อโบบุญมีปากปังหัวหน้าซ้อนต่อเซตต่อซ้อนโบบุญมีร้านคู่ปากปังหัวหน้าซ้อนต่อเซตต่อ อันนั้นก็ได้ถ้าอย่างมันปนักปากเลยอย่างว่าโอกาสใส่มาอยากปักตังอภิธรรมนี้เราถือยังมันอภิธรรมอภิธรมนั้นคือปนักปากไม่ได้ปนักตรอกตัวอะไรอย่างปนักตรอกตัวอะไรอย่างนี้ต้องตุ้ยเตะนะที่ว่าหลวงพ่อไม่ต้องแบะอะไรท่านอันนี้เหมือนถ้าเขียนหน้าเรื่องก่อนจะเตะแต่ยังสำหรับพิจารณาหลวงตุ้ยเปลี่ยนมาจับประเดิมเรียนปากไปซองเรียนอาจารย์ให้ครบแบบทอดยักษ์จับประเดิมเรียนคอเลยปากดักปาก ทอดปากตัวดำบุกตาเขียวหัวซ้อมซึ่งเกิดเฉลยไปเรื่องเรียนเรื่องเรียนตำรวจคลาไอ้เรื่องตำรวจตำรวจกระไรคลาเมื่อเกี่ยวปัญหาคลาเมื่อเกี่ยวเราปัญหาบรรทุกเทียนแสกบรรทุกเทียนแสกนั่งเงียบโยมได้ตมาเช่นใหม่สังเคราะห์ต้องบรรทุกบรรเทียนอินสังเคราะห์บรรจรไปสมไปก็ตมาจังทุลักไปตมร้อนพระพระทุลักก็ มันห้ามได้ตั้งแต่บัดตมัสสายอ่ะใส่ก็เปียกเปียกปีนีก็น้องน้องโจก็น้องจะมองแค่ตั้งบ่งต่อตั้งบ่งต่อที่เอาปากก็ข้อเอาปากแล้วเพื่อจะจุ๊บไปจะน้องเย็นลงหลังเบอร์เส้นท่าเย็นหมันท่าเย็นกันพุทธศาสนาบ่อยเพื่อบ่อยได้มันได้เย็นบัวต้องเหมือนบัวต้องใบโตปราณีเปลี่ยนได้บัวต้องใบต่อแสงนะบัวต้องใบต่อแสงเราวาดกระร้างและบัวต้องใบช่วยสังคมนะ เจ้าหมันถ้าบัวต้องไปตัวปราณีเปลี่ยนนั่นเย็ดยงสังขอให้อาจารย์อาจารย์อ้อยโผต้องตมาอ้อยโผสมบัติทั้งหลายเปยเนาะสมบัติคนดูสมบัติเก็บปลาสมบัติมวยต่ออาจารย์คือปราณีเปลี่ยน
mình ngày tổ cái nghiệp vốn ra mình tiên bậc thần liên mùa ở trong khai cái cỏ xa cái tổ mình gõ mà đó thịt đó thịt đó thịt bằng tổ bà chồng bạn tổ liên bàn cái tôi thấu được ăn nó buồn chả đó giờ chân ăn bị chân ăn mò mà chỉ quên kia thì chỉ quên còn mà tổ quá nghiệp vốn người ta xưng xưng mà đó thịt đó ăn nó bàn tổ bàn cái sân bạc được đúng sân bạc được đúng đấy nghiệp vốn cũng chả lõm tha sân bạc được đúng nó sắp miệng mẹ kéo có cái chú xô ra càng ấy mình trọng thế sân bạc một lúc nó cứ miền cắt tệ sân bạc nó có bố chìa một lúc nó không có cầm rõ nó nhận dụng có chìa một lúc nó chìa cầm rõ cái cho một lúc xa qua để liệt khô cả có chìa một lúc nó chìa ca cầm rõ có chìa một lúc hết ấy bàn cho cầm rõ có chìa một lúc quá trông có chìa một lúc rõ một lúc giới tập nó có cả một phút cả một phút miền mán miền đọc mùi tròn cảm ơn phúc rút phúc à rút phúc cảm ơn để phúc phí nó cảm ơn phúc cho miền đọc mùi tròn sẽ thang xuống của mùi tròn chắc tôi mà hai mình sẽ cả tao tự xa yên miền tôi sẽ ta nằm miền ta ra tay phá nằm bất tất sao có thầy của mùi tròn hay đọc thầy thăm nụ mùi thiết về này thăm vừa lên hay sẽ thăm là rốt lắm buôn thiết phát là rốt ở sổ ra cái thế chăng buôn thiết cho miền đọc mùi tròn hay đọc mùi tròn lắm bà bán thuốc bằng trắng hình về tam phút đồ xa xa ná ta bán tập tập nó thăng chiều lũ hay than mà đu lũ cũng tỏ xa và dùng tha thua bạc trở nó chọc một cái nóng than cuốn ôm phì bẹt nó rốc sâu ra cái và một thể đi than nè ngôi chạy tập nhiên lúc đọc à nà thú thức ngăn tới cái rốm à nà anh thông đọc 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 lỡ bán cơ chết thú chết kê chết mai trúc bẹt sọc giang thằng ọc nà anh ấy dừng dừng cái tâm của tôi sắc ná nguyên chứ nà anh ấy dừng kia rừng để dừng dễ rừng bánh hà để cợt chứ mình luôn nó mới chạy ca cầm rõ nhớ luôn để cho một người sao có thể được không kể cả cầm rõ những người thì tí với cầm rõ thì tí với cứ cầm rõ có chuyện một lúc hay chuyện nặng để cho để cho một lúc sao để cho ở đâu thì giặc bà mà liệt thông cả bây giờ liên liệt và bây giờ liên liệt rồi cả mình liên rộn với cả cầm rõ nè có chuyện một lúc mùa hay mình lúa trâu, mình lúa sâu, mình lúa xe vô, mình lúa sắp hết tối, mình lúa sắp giá, mình lúa vậy đó, mình lúa đặc biệt cả chiều mình lúa hết, cầm rõ nữa, mình nhìn rụt. Nên nhìn rụt bột bò ra xa tâm tầm á, luôn tầm á, chưa bây chừng ngựa, hay cụ cụ mà nóng, bằng thanh nhìn chừng ngựa, nhìn ngõ, dạy tải, nhìn ngõ, cả chiều mình lúa hết, cầm rõ, chiều mình lúa để mình nhìn rụt. Mà lúc phải cho bỏ nó rụt trở, nó nhìn rụt. Nhìn rụt. Sốt cái đồng thò mơ chắc khu rô phố, so ta rô phố, thiên là rô phố, chi và hai rô phố, cài là rô phố, xây xa rô phố, bố cả rô phố, tâm ta rô phố, cá so xa so, phê nế so, đáo cho rô phố, chi rô phố, mà cha bà ca là cá sô lá, vì so chê cá cả đăng cả đó, kê là so so so, rô bè sắp giãn tâm tâm. Tâm tâm là nên rô phá nông phá nè, rô rô bè đô, rô phá rô phá mát, rô phá mát, rô phá chiếc, rô phá chiếc, rô bè sắp giãn mọt, rô bè sắp giãn. Anh ứng một tí, mình lưu dựng cả một hay bất thăng, mình liền rô không có chạy cả cầm rõ. Miền ta chạp chạp phải đớm thế, chạp chạp phải đớm, cắt miền mà chúng luôn khá tầm á, khơi xua tăng thà, cắt chư tầm mà đỏ, y chấn cắt xa lạp, cắt khá nó cầm rõ ná. Miền miền rụt ngọt hả miền. Thầy rụt không phải trời rụt ná, mình mến ná. Chạp tạ xa mũ thà nà phía thế, bà bạc chất nó cắt chư đề. Nguyễn tạ xa mũ thà nà phía thế, khi yon thế ra cá phải cuối. Nên thế ra cá phải cuối, rồi bỏ cho cái đọc, bà đạp sai, cái đầu nghĩa quỳ mục, cái đầu cục chân chư. Nè, rụt bè sọc dạ, nghiệp tạc sơ mô tà nà bè tiết tiết tiết. Nè, chất tạc sơ mô tà nà bè tiết tiết, bạc chất cho chứ. Khi dôi, rỉ bà đi bà đá cho chứ. Cả đóng thò, cao bà đá, nghiệp nhóm tùm lần khơi nhá. Chất tạc sơ mô tà nà, xe mạ sơ mô tà nà bè tiết tiết, nghiệp tạc sơ mô tà nà bè tiết tiết. Ô tô bà rê nà mạ, bà rê nà mạ, rụt bè sọc dạ, nghiệp nó nhìn phô mạng chứ, nghiệp chở nó. Nông dưỡng vậy, thăm một lưu chỉ một lúc đây mình biến chủng ngữ chạy cả cầm rõ thì kì cầm rõ thì bây vẫn cứ cầm rõ chỉ một lúc hai cầm rõ nóng ba là dụng quậy này cầm rõ à lâu phải cho bọn người dùng thôi nha cầm rõ nè để dụng vậy nó cao sắp phản nó cái hào thân năm mà quán á những người năm mà quán trên đợt á xong rồi có quán phù thi pho phai nè nè thấy chứ ở năm mà quán trên đợt á thì mình nghĩ nó cao sắp phản cơ rõi con tầm án tầm hộp sắp họ đầu vừa đó họ tập tài tập tâm đứng chốc á là tập tâm đứng chốc á họ tập tâm đứng chốc á tập tài học sẵn trở ra lối trình ngữ việc bể nên nó ăn mặn ăn tết khẩu á chắc là chính
một thiết thực đứng đó nam ngõ người dùng bạch nghề cho đó người dùng bên khi thấy cầm rõ ta chưa mình lúc thì muội cầm rõ ta chưa mình lúc mình nghe rốt thì tí cầm rõ ta chưa mình lúc hết ta là vũ quản chứ mày nè cầm rõ mới biết cứ cầm rõ chưa mình lúc hết chưa mình lúc nghe phúc cả sân bạc hết và họp bởi sức đấy sắp ta chưa cả cầm rõ là lạc đâu họp nuôi nó mà chỉ mất luôn mình bán sức đấy sắp không nghe nhu ủa mình bán sức đấy sắp đấy mình bán sức đấy sắp tất cứ người này thắc qua quay trong bé sắp dán trọt sân bạc rồi nó thấy tính xuống tính xuống nó nghe nhu lùi vào càng nhiễm mình xuống đấy nè nên con chưa cả cầm rõ người thiệt cầm rõ mới thiệt đó cứ bán ta bảo cả cầm rõ người dưỡng cả một hai cứ chia một nút đèn miếng sắp thiệt nè sắp thiệt nà miếng sắp thiệt cầm rõ ta chia một nút hai miếng sắp thiệt đó nghe nhu thằng nó rọt sân bạc đó rọt cột rọt cái bên tay bà ta thôi bệnh của em nó tồn ruột nè bên tay khác cái miếng màu bóng cái tay chua ruột nè triệt bàn đôi chìa tức tình lễ muối vàng thông phân tế chìa phải nè miền nã phải bạn chàng nhà này tức trường khổ mà lệch tính bên tay cái bảo thất bàn mắc ức bầm bạc sẽ kể sẽ kia anh bạn nên nó cầm rõ miền sắc thiệt có thay cho cả cầm rõ mới tiếp cứ cầm rõ trở nặng miền sân cầm rõ sân mà mắt nó xây lãng cứ cả phật rứt cả rắc xa ngồi cài ngồi chạy chất nam mình đuôi phá lon mình chắc phục mình kìm vào quanh trọc nặng bảo tỉ cục bé sắp dàng nó sâu phạm thì dừng dễ ô tia ho nó cho cả cầm rõ đấy mình cục cẩn là miền sân cho cả cầm rõ cái cục cẩn là miền sắc thiệt cho cả cầm rõ là chị ta cầm rõ hay mỗi tiết cầm rõ tiết thực thi cà dở thôi nàng khoa tôi cũng đứng thương bệnh thì ý thức đứng bằng bệnh ngã chứ bệnh mượn thôi bệnh suy nó biết đã nàng chụp bé pháp giả ôi của rãn lúc vậy thì bác thân lên các ta nạc miền biếc cùng sơ ma nạc miền quần nạc miền thắng cùng sơ ma nạc miền sơ thi nạc miền liếc nó liếc bán anh liếc cạp lại trâu chứ nó trâu em ăn kia đây là cái ngày trói bệnh của mình trâu trọng có lợi ọc miền liếc không sơ ba nạc miền quẩn nạc miền thắt không sơ ba miền sơ thiên mình thắt thê đấy miền cả lãnh khá lâu mình thắt thê đấy đồn thắt thê nó bệnh nó trọt rồi dẫn nó bệnh đấy nó ta nó cục bổ nhớ nó bị ọ bệnh nó lạc cho mộ thì khi ọ ọ ọ sơ nọt nó lạc cho mộ nên thì dành thì rừng thì mỗi cứ trọ đời thực thi cả dẫn thôi hay trọ mỗi chết cứ trọ đời bạn sẽ đạp thò, còn Phật Phúc cũng sẽ đạp thò Phật Phúc. Nói chắc chế ca cầm rõ đấy, nhận nhung thích mà. Chế ca cầm rõ, thật mà nhận nhung có mình còn. Còn bạn sẽ xa cho nông đại ca thò ả rồi bỏ Phật Phúc đấy. Này chính thế, chắc thật chế ca cầm rõ nó nhận chế rõ nó, thật mà mới thật thư nhận chế rõ. Phật Phúc lúc xâm đầy không nhận cuốn đấy. Cách cho mà nó sạc vào đây là thò cầm rõ, ta chỉ mà nó muối, cách chăng mạch chá là chỉ được đắng cầm rõ nên nhận chế vật vầy chứ ngài muối. Cách chẳng thăm mà sao bạn ấy cầm rõ người ta sẽ đạp thọ tiết nam muối. Cách cho Phật Thiên là mặc Phật Thố cứ cầm rõ người bán còn Phật Phật muối. Là nên nhìn cầm rõ cho đời. Và đây tâm an lực cầm rõ nó vào sân cung dưỡng vào trông. Cùng nhìn cho đời chứ. Để cho Phật bói ra đây sau tâm an nó lực nằm ấy. Dưỡng nó tâm mồm mồm cái tâm mồm mồm cái thuê chồng ta đứng bấy cái mô hỏi, mô y cái con lông hông. Tôi chẳng lại tôi sẽ thay nọc miền á thay đọc sắp hợp bây tôi rùa tù chả sắp bật cái nguồn sang bộ rẻ nó miền á miền á ta ở ngôi chờ mòn mà đón chứ bị tử bị cốt chờ mòn đón bị cốt bích nghĩa nó ta mộn mộn ta mòn cái o chờ o rùa chứ nghe ta mộn mộn ta rồi ta cùng lọc ta cái tù chung á thấy cho bầu bị tị bị cột với nó mà dưỡng thực hiện hoạt cỏ sang là bỏ mò rồi liền cho nó đi chuẩn ọ mới chết có cái nhiều lượng mình khơi lên nó ăn thực thi cài vợ mình thân nó nà thế nó sọc cái nhiệt dụng bột bỏ ra nó và thao rổ xi bán đầy lực lượng đó và thao vợ sọc thân y thay nó là rõ hay là tệ bán hay sẽ ngon chín đầy rồi lượng đó cái hủ cũng rõ nhờ bán ở đây à phai ở đây đọc rộn đó y chứ cái thân rộn y chứ bạn ta tấn mất rộn rồi mà nó o như rộn đó à chứ thọ thế sân hà như vậy đời sẽ khác là số phê tuột
ព្រះសង្ឃប្រសូមចောင်းបាទសូមយល់ទៅសូមបំពេញប្រមុំជួយពុទ្ធរាជសេនាកាត់ឡើងទីផងទាំងព្រះអនុសិទ្ធិទាំងក្រៃសូមទទួលជាព្រះមជ្ឈិមអតបីជាការទេនឹងមិនបានជាពិរោះភាសាយ៉ាងណាក៏ដោយគ្រាន់តែជាកតេជាការស្ដាប់យកជាកតេនៅក្នុងការប្រតិបត្តិសូមមកពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់បានសូត្រប្រសាទនៅពុទ្ធពរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទាំង 4 ប្រការនឹងសូមមកជួងមានអាខានរបស់លោកយាយនឹងបានប្រទេសសន្តិទៅកាត់ក្នុងសន្តរៈទូលមានគេកំបីគ្នាទៀតហើយនឹងសូមបានទៅប៉ះរដ្ឋាភិបាលសម្បត្តិឡាយបីប្រការសម្បត្តិមនុស្សសម្បត្តិទេវតាសម្បត្តិមួយដល់ថ្លៃថ្លាគឺព្រមរបស់សង្ឃមហានិកាយកំបីគ្នាទៀតឡើយហងអាយ៉ាងសង្កេតពេលអាសម្បត្តិតារីបតោទេសនាសម្ដែងផ្លែដោយសង្ឃសង្ខេបមានប្រមាណប៉ុណ្ណេះអេវ៉ាសូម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 ស
ណាបានទៅកើតក្នុងឋានទេវលោកណាហើយបើយើងមិនបានយកមកជាគេហៅថាជានិមិត្តជាការសម្គាល់ការឃើញក្នុងផ្នែកគេជួនកាលយើងស្លាប់ទៅអាចជីវិតទៅកើតនៅក្នុងទុក្ខតិភពណាហើយគេបុរពរានោះយកបង្កើតកម្មវិធីនេះមួយល្អត្រង់ឡើងញៀនមានគេហៅថាមានប្រព័ន្ធទៅដើម្បីយើងសម្លឹងមើលឃើញយកអារម្មណ៍ឃើញច្រាស់ផ្លាក្នុងបុគ្គលទៅជាញៀនយកពុទ្ធបរិស័ទគ្រូបណ្ឌិតតាចារ្យយើងជ្រាបស្រាប់ เรื่องเนี้ยเรื่องมัทธกุลตะเลยเนี่ยโยมพลัดเตรียมสราบใหญ่อย่างปีอุปกรณ์เนี่ยปรับสมบัติสมบูรณ์ทุกที่ครบแบบสอบอย่างตลอดคนไทยคือมนุษย์กำลังสมบัติตะโกนไอชื่อแล้วมันเฮียนตุกขนมปังคลายกับประกอบคลายกับเยียบโยมปวดบอลสัตว์คลายเกิดหมดทั่วตกตุกคลายบองแต่ตะกอคลายบองอะไรลุยครบแบบสอบอย่างที่ต้องทำเฮียนตุกหรือขนมบุกขนมปังดักทางกระจายจากยืนได้ไหม แต่ดับเป็นสมัยที่ไงบุ้ยยังปีโกนต้องชื่อตรนตรีจิตสลับต้องหลุดเคยท่าโอ้ผมปุ๊บประปักล้วนนั้นเชื่อมนุ่มเมียนตรามสบายจราแต่ตอนแต่มันเมียนเสถียรเมียนการจราพลาสบายตรามสบายมันเมียนเชี่ยประโยชน์หลุดเคยปนนั้นหลุดเคยท่าโอ้บ่บานหลุดเคยท่าบานพัวเทียนก็มีบานเฉลวนั้นปุ๊บโตบานเคยปุ๊บโตเมียนจะจราพลาพร้อมแต่หลุดก็ต้องจัดต้องก็เคยยังไงจับบอลอะไรใส่ประสมัยสังกุฎปอง ฟังลูกโตพร้อมหาท่าสมองเทียนเท่าเทินตอนจะขึ้นไปเอาหนึ่งมันจะมาพลิกแล้วจัดจระพลาไปนกบัดจะยุ่งสังขารตกบานตกเกิดจะเทวบัดสมองทำบัดทักคนแต่เลยเทวบัดนั่งมองผีแต่หาท่ากาแต่ยุ่งยกอารมณ์ในตามบรมโบราณยืนบรมโบราณยืนยืนพูดในนั้นขึ้นจะเตะมวยนั้นหล่อให้โซทอสำเร็จทอมรู้ได้จิต พักเพียงนี้นั้นกรอนแต่เก็บไปพ่อโอสนาทำไปยืนประดอกกระรองตัวเลยพุทธศาสนาเลยประพุทธประทานสั่งนั้นทำไปจะตายสารณะจึงได้ปานเชียงนักได้ปานตักกระนองกับมวิธีบรรสอบด้วยเหยียบโยมเคยได้อาจารย์โลกีกระนองพุทธเทียนโลสเตะทองเมียโลสเตะสังเทียนโลสเตะรุ่นลึกคุณโนประพุทธหรือลึกคุณโนประทอหรือลึกคุณโนประซองในกบอยยืนติดเอาไว้ใช่ไงแต่ให้พิจารณาแล้วคือสำหรับเอาเยอะพิจารณาไม่รู้ในโลกนะก็ มันแม้นตักกระดาษมันรู้แต่อ๋อมันเย็นลงสำราบมันเย็นพิจารณาได้ลึกเลยใส่ลานลงได้ลึกเลยใส่เทเวียนลงได้อีกประเภทสอบอย่างมารณาลงได้นึกสำราบไปเยอะพิจารณาเหมือนนักไปโน้ตตัวร้องสุดไปจะบอกนั้นเหมือนแม้นสำราบบุกเบิกในบ้านสำราบลงได้นั่งเย็นปีละขณะหนึ่งให้ละขณะบนจำนวนเจ็ดเป็นเจ็ดละขณะบนบ่อในสัตว์เย็นเป็นเจ็ดละขณะคลายเย็นแต่อายทัวร์ต้องเยอะ สัญเชียร์ปลาปกไปในตุ่มเลี้ยงตุ่มหลอกอักษรสร้างเกมันประกันแต่อักษรสร้างน้ำก็คือตัวเรียนปลาตุ่มอ่อนปัจจัยเป็นเลยยังปีปกไปในตุ่มเลี้ยงตุ่มหลอกยืนตรงประกันนาตรงประกันอุตยาอปัตตาสัญเชียร์โน้กีเวียดนามสัญเชียร์โน้กีจันอันนั้นเจ็ดพวตามปกไปในปกเกอไอสัญเชียร์เยอะแยะทำไมคนเก่าเยอะกระดาษทำไมเยอะมันโยกระดาษทำไมเยอะปกโยกระดาษเวียดนามกระดาษอีกรูปแบบสอบอย่างเยอะทลายเขาเลยนาบุ้ยเจ็ดรูปปากดับปากอีกรูปแบบปากหนอมเยอะกระดาษ รถแบบสอบอย่างนะในจริงๆเอาไว้บุ้ยในเกียร์ตุ่มเลี้ยงตุ่มล็อกโรบกันอันในกับซอซักเกียร์ซาซักคืออ่าตัวซอซักคือยังเป็นโรบกันก็ได้เป็นเดือนตุ่มล็อกเป็นโรบกันนะไอ้ลูกวิญญาณไปเกียร์พุทธบอยซาเกียร์เกียร์ตัวเกียร์เรื่องปัญหาคลาสในเยื่อต่างแห่สอบเจียงโตเนี่ยโยมคลาสต่างแห่สอบโตนึกคลาสเยื่อปีกาซ่องขุนนะ เย็นปีกาซ่องขุนขมาเคยขึ้นการมาได้เอาปุ๊บเพื่อเตือนในโลหะนี่มันเหมือนกัน
mình liền kẻ hao tha bỏng ngô muối khến cho đứa chún chắc cũng thử biến này này thử biến này mà này giờ chúng ta thử biến này cái món xong đồ để thử biến này và tay bò mà đáy ở phú cất chết thắt chết y hay áo thao à lôi nóng dầu bò áp tất cái y nước yên nước y cục bé sọc dạng là bò không có vậy không á ta không á cục bé nó không á không được chứ nó mới rưỡi nữa cái mình đây chú chào tất cả mà nó lúc thật lập tổ cái tên tổ cái tên chuẩn vật nó tự tổ cái mùi xa mà cổ mê nó xa mà tổ đấy tổ ở cái nhà nát để cho cái cuốn tập hết số cái cuốn nó lực tài ổn rồi chứ mà nó thực hiện thay liền hay thực hiện này tất cả thực hiện cái cuốn mới ổn rồi chứ chứ mà cái bụt xa xa nà lúc thật thật bẩn tròn thế phá lưu nó cái khá năng xa cầm một tiếp như vậy vì bẩn sọc nó mà không vậy khá là xong cùng nó tập bỏ nó khá là cái cái tầm ám miền đấy nên vài tuổi tuổi tập bỏ sang miền mà đại học phục cho người ta khai món xong đồ mình để ưu tiên họ thăm mình để xong cùng mình để đi xong về ta sẽ lạp lông gì cả mà phép cái chuyện này vậy đó rất tung ru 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 lốm lốm luôn lừa này số một lừa y trả hàng chục mũi như này chỉ bạch hàng thân tới đi chưa thấy chuyện này vậy rồi vô này cái này nha cái tài cả tiếp tục tốt cái biển đấy Kemudian, kemarin baru kan kemudian, kemudian buat orang pelik sah, orang orang ini kita lo mula, kan lo si, lo mula lo si, lo mula lo si, kan? Kita pergi mau punya, bantu bangsan tahu kita lah, jangan kap pelik lor, pun kita lah, tuh jadi jadi orang kaya, amui pun kan kerja lor, kerja orang pan kan kerja, buat saya jadi pun lo, pun ngai pun bapa ngai pun ngai, lor ke lor jadi mau, tak kena kemudian, nak cap tiap, ngai pun kan, orang orang mesti tuh jadi mau tiap. Nói cho nó rất luôn dữ, mẹ dữ chứ có mẹ nả ưu cho hó. Nè, ở đến cao thay chứ cái dịch vụ này thì anh ấy còn ta tùm nước thôi mà mình dễ thế. Mà còn ta dễ có dịch vụ cũng chưa cách tết thôi, chưa cách tết nhưng ta đọc cái trả lời nả bữa. Thầy khá lăng mà đại học phục mình đây, chú nó cách bỏng ngô mũi thế nè. Phải xa lạp phải họp lên cái đặc lừa này cái hào. Nhé, bàn thở đó, dễ dụt chứ nha. Nên ta lừa này cái hào. Cái này lại nha. Nó xâm rạp nó rất tao đặt tu quá quay cũng đó về nội về ngoại tại mà nó hốc quá chữ chứ nó thực hiện đấy mà nó thấy cái qua lọ bữa lọ xi nên tầm ai như vậy theo bảy hai tầm liêm tầm lọ của bề này là thế tôi chạp phải của bề này mà tầm luôn chết được tầm ai được thấy ra anh sẽ đạp thế tầm ai bệnh nọc kẻ đó nó dễ dùng nó sẽ đạp cho bạn còn tầm đạp thấy thì chào là làm rồi để đi ô ô thì họ bây giờ có bề này thay vì chúng ta ăn xong mà chúng ta có lúc lập chế cho nên là đâu có bề này thay vì cái ao dân trẻ cái này trẻ liệt chứ chứ mà ao dân trẻ lui đó trẻ lui thì cho nên trẻ lui trẻ chúng ta lui giả ta để tám lô một bề một bùa nó phải cho nên chúng chúng mình trộn và ta cũng tìm liệm tìm lõm để chia sẻ nó thua trộn và tại vì thay vì ông trộn chúng á trẻ lại yang sekep nak kapan semua kan ini wan kor pok kelak dan yang kontrol nung kelak berken prek-lek prek-lek nang ay kelak kenong kepele kemdiam kemlok dak lui kenong ketaman ayo toban te tam putus sasana lung yey jong nak herenyang kaya-kaya ngay no nung kenong kor nung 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 yed yom ken ke nung etama semlai kaya toban pan adu wajie kemdiam kemlok kok kenai yeng te kaput lo kemdiam semdai kut te nên cái biển sông đáy có thuốc trong sông đáy thắp hình ai dỗ tổ bản mến bánh tay ảo vương nuôi cái dưỡng phải cái mà tha dưỡng mình chạm bạch phải cái này nguyện phải cái xong rạp dưỡng phải thì dịch trả ngã tha này rụt cái bởi dưỡng của chỗ nổi được bánh tay dỗ tổ bản đấy thì nhận dưỡng thắp thì nếu ta mà đai ở cục nó dễ làm chi cửa xa mùi dạ nặng có đầy bọc bọn rõ xì mà chỉ vứt cái biển côn mùi đây rõ xì mà chỉ vứt bởi rõ xì bàn mà chỉ vứt Kemudian pun sahaja perapadai, perapan, pan perapadai tak banyak ngop, na ngop, banyak ojok, anai pakat, ojok, anai perak, ojok perak, na tak kena mot, na tak kena pot. Hei, tapi tengah troy, ye troy mot, perapadai nong selap, banyak perapan, ojok, atau tak kena mot, nanti dicok cok, banyak kerana kemudian na kau dia na bok, saya kui jol mot, na kui. Hei, tapi dia tak. Đặt cho nó mệt nó tới vậy thì phải chia sẻ mai rồi nó lột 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 tham nó lột đặt quẩn sao cho nó mà tham mà tháng rồi họ phá nó thì họ phải ta dừng vậy ô thì họ phải khe cái gì đó ô thì họ ta dừng vậy tham mà đợi cái gì đó
thì họ chúng sẽ đọc dịch dùng sẽ đạp hay đọc việc đặt cái nông mỏ vô tôi đặt tối mẹ nó mà đỡ vô thì bà nó mà đỡ cái nó nụ ủa chị họ thật bằng cùng bị chi cùng bị chị hay đọc bằng cùng bị chị đó đọc việc đặt thả ọp nó luôn thấy một thả lắm chạp cái mọt lắm giờ mọt tất cả nông thả tiết của bạn giờ mọt tất tiết anh dạy thì bị chiến rốt không có tất đặt con cái miếng đặt à nên cái hào thật đặt à nên ôi mình đu một cái nông mặt ăn mặt ăn trô trô ngoài quẩn á, quả quẩn đá nó có nông mà đỡ chứ thế đọc biết, có phần nó cái nếp đó nổ phòng án tổng bây chế y nắng sông thì chia cái tùa dõi cho nhóm đặt cái nông mọt có đế đế và đế nhóm dõi tổng bán à lâu nổ xo bán phần nâng á xong nạc dõi ta nó đọc biết thì chia lúc ta xong quế cho lúc ta xong quế ta đặt cái nông mọt tới dõi tổng bán bán trói bán ham lệ trói ta cứ lệ ôi dọc quẩn đá mà luôn tầng lại trời nó bán chút lệ vào con tàu thôi anh ấy có một phía rồi quay hai cái đặt mỏ đặt bạc cạch lên thế dựng mình đứng dựng cho ta thân Việt Nam cái hao phát cái bạch á cái bạch cuốn phá quỷ ọp lấy cái bạch cái bạch á đọc phía dựng cái này mình chạy cuốn lên á thấy cái bạch cái bạch hóc tàm cái bạch kia để nó đọc phía chúng hóc dựng á anh ấy quân trụ nâng mùi thế về rồi quay hai áp đi thom nó có chơi tùm niệm tùm lọt có cái mê dựng đây nè áp đi thom tôi dựng á à cái thóm nghĩa cái cá anh ấy chưa từng điện từng lọt có cái này gì để chỉ nhận nhộn trụ bên đất tài giá là chỉ ta sao mai đợi nó miền bởi vì chìa mà ổng lộ sĩ giam và tiến người ta mở ảnh theo chìa đồ chọc đĩa chọc chìa mùa nước thái nè hay bởi vì chìa nó lúc chìa là cảnh của cho sát ná ốc quá thông cái khu nó ngồi cái đầu gọt nó phải đảm ổng rồi thứ hai rồi về bởi vì chìa hay đặc biệt ngay trời món thì chuyển nó lúc liên trình ngữ tâm cặp maha mạc buộc con xây y trục bé sắp dạng dạ bằng mình chuyển nó ta xói chi bằng cặp tổ xói chi bằng cặp tổ thì thua ông mạng phục vư dục phục vư ngay y trục bé sắp dạng hết bằng dọc ngay đằng hai chính bạn thì cô phạm ông nó có ngọt nó nhảy bạc ta thì chuyển nó lúc miễn sắp thiê miễn là khuôn bằng nái cho con dưỡng nó dưỡng về đây đằng hai sắp chảy nó dưỡng của ta thua càng nghèo quay muối để chia phải dọn xong rạp chia cả cái hào thà tọc xuống ngon cùn lụt chỗ á lực thay đổi xong của trên cái cọc bàn riêng chồng về đằng hai chạy nó cọc bàn tự kìa tham miền ta ôi thà chào cái cà nó lụt khổ thằng lụt đó hai cái khu lụt bò đại sát nó khổ ngọm cái thang đó buồn ngọm đó nè khổ ngọm buồn ngọm đó bên trên đó bàn cả nà đằng hai xót chạy nó miền bây giờ tất cả công mục tớ hay lục bò đại sát cổ quân ẩn tớ đang hay sọc trình mẫu bán rồi chó và thùng liêm tùm lọt mẫu có miếng nhìn mà ẩn nó lục chía Apitom nè Apitom hay mùa tiết cứ miếng tất cả thò quân ẩn tiết miếng tất cả thò hay thiệt cả đơn miếng tất cả thò xong mà phê tục tất quân thu cháu tất cả thò quạt nè mạnh thị kiến nè thiệt cả đơn á cái trận đã bị đánh hay sọc dây đột lắm lấy lá tầm à bước hay đi chút sốt thon toàn trâu sốt thon trăng toàn trâu trăng lấy ưu tiêu hò bằng sọc và thiết bức cứ sốt ta tưng cô xa lá ta tầm nón bê hoạc tầm à chè ta bê hoạc thế thì đọc dần đọc hoạc yên quỳ hoạc yên ứng chè thương nâng dễ trọng hay cào thì nó bà đê xa mô bà ta thon cứ hào vị chia bà chì giá sang khá ra bà chì giá sang quê trên địa kia thác cứ là kia mà thọ bốn nè hay mẹ tay trục bè pháp giảng cái đồng ta thọ bằng sự bồn là tế sốt tổ sốt mổ sốt tổ sốt mổ xâm rạp ở dưới cha đàn ạ thế mình xâm rạp ở nạc sạc đó nè cái lấy khá tâm à xâm rạng cử thích chạp thích tâm ế mê hít thị phá tô phá tô lũ nè ọ thọ ế mê hoạt thọ sốt mạnh rồi nhá nè tâm à tôi điểm hấp dính đế mà hoạt tâm à cái cuốn cho kè ọ tất kè ngọt tất chạp đầm lúc nó sốt y mê thì bà thô phá là hô hôn mà sẽ cả thôi tất chạp đầm tổ và tám thiết cực thì đầm bổ cư miễn chứng hết cả đầm cụ cụ cái đầm hay chất đứng nhưng mà bởi thân bây giờ thiết cả đầm là phá hết thay tròn thay trần thiết cả đầm mà xong lần bởi thân tâm lục tôi tạp bổ tâm quán mây và lẹm nó mà tham bớt những thiết cho đánh bà ta mở ông khá bà hẹn xong bây ta thò lượt bát một chè thò lượt cho bố đó một chè
mình ăn sập đèn là bát rồi chè không đục đèn phong giả nè ăn được ba hé chắc cái đèn làm được chúng ta còn lại những thò lực bát thò bạc bát bát nó so với phụ thu bù miệng bát bán người nào sang to xe sờ tỏ thò bù bù miệng bát bán người nào sang to xe sờ tỏ sang to bù miệng rắn cũng bát bán người nào sang to xe tỏ ăn được cái thay dương mình phần ác bát cái dương mà ok sai mà nhà bát bán là thứ tham đấy tới thứ dương mình là thứ tham đấy cái phần ác bát cái phần ác trọ so với đây yang pernah terok tua nanya ini tu tu tray itu, nah, tapi lupa itu dah, lainnya. Aneh mana pikiran aneh terus ketek. Tapi yang seberapa bicara nana lupa tu tu pelan lah cakap dalam rian pak itu song rian cakap itu problem sok yang cakap dalam yang rian kalau pak tak pak, kalau pak tu dalam buka keu kuah song tinggi berjemur lah. Aneh dia dia yang tenyam terlok lah, eh, dia tenyam terlok. Kalau kelak berjaya, banyak kelak berjaya orang banyak bantu tiem sek, bantu tiem sek, nang niat nyom di tema kan banyak sengket tu, betuk betian ini sengket tu, betron pay, sumpai tu tema jangan terlupa terlom perak, perak terlupa, perak terlupa, manham tu konten betul masa saya, saya okey akhir bini, nong rong jo, nong jo bong kan, tang bong to, tang bong to, tiap bah. Số kho ọc bạc nó phải trở chúng bởi cái đồng nghiệp dũng lần vừa kênh ta dừng mạnh ta dừng cắn từ xa xa nam rồi phía khỏi thế mà ta dừng cua nó mình mẹn cua đồng bầy tổng phạm này tiền đấy cua đồng bầy tỏ sáng nè cua đồng bầy tỏ sáng cái đồng hòa cả rãm nè cua đồng bầy chuối sân cúng nè chồng mạnh ta cua đồng bầy tổng phạm này tiền nó nghiệp dũng sân khỏi thay à chà chà ôi phổ tăng tâm ái ôi phổ xâm bạc tăng lại bầy nó xâm bạc cũng đúng sebab kepada sebab mui bahawa cara tu pramahan itu mengenai tahu tidak yang pramahan berkenaan mui asal kai tu kau sah tu tu mengorang berdoang tik dong tik dong tik pun tahu bang sebab tu beliau bang tu tahu lubang lubang cara bau dia senam bay senam mau macam buat dia macam buat kau bang tahu yang tu mereka sun sun berdoang tik tak anu bang tahu bang sebab berdu sebab berdu ni yang yang tu jalan tak sebab berdu nung sekarang ni mẹ kéo có cái chú sô ra càng ấy mình rõ thế sân bạc mà nó cứ miền cắt tệ sân bạc nó có bố chìa mà nó không có cầm rõ nó nhận dụng có chìa mà nó chìa cầm rõ cách cho mà nó xa qua để liệt khô cả có chìa mà nó chìa cả cầm rõ có chìa mà nó hết ấy bằng cái cầm rõ có chìa mà nó quá trông có chìa mà nó rõ mà nó giới tập nó có đông cà mà phúc miền mán miền đọc mùi tròn การมาพบรู้มาพบอารมณ์มาพบตมาเดียพบปีนั่นการมาพบคือเมียนดับบวยฉอนสถานซัวบวยฉอนจับต้นมหาฤกษ์กาตาวตึงไส้เยียเมียต้นสุการหนึ่งเมียนตาลใจปราหนึ่งเมตสาวไทยบวยฉอนให้ดับเพศท่านนู้บวยเพศเมียนท่านบุญเลยให้สถานระหกนั้นบวยเพศแปรระหกอสุรกายเสชาบวยเพศเมียนดับบวยฉอนให้ดับบวยฉอนนั้นบาปานพวกบรรจารย์หนึ่งใหญ่ตามพุทธศาสนาตาบานตกตาสนองข้างเทวลูกให้ท่านมาดูหลงก่อแสบไปยังท่าทั่วบาดเจ็บแล้วนั่งจบมองน้องท่านปวดอ่อนพีเปรตนรกสุรกายบาดโมเตนท่านแนววัวจะตะเวียนลุกดับอนาถูงั้นตัวจะกรอมอนาถอมดอมดอมดอมแล้วมันก็จะปูจะแก่จะชะมายตรงไปสอบยางต่างอ่ะนะอันนี้ยังยังจะตามพุทธศาสนาอีกจริงนะอันนี้ยังที่เราได้ยังแย่เราปัญหาเด็กเกิดชื่อมนุษย์นักวิชาการกำร้อนเงี้ยเด็กชอบมนุษย์ทราบก็เดี๋ยวพ่อจะการกำรอนุ่งบุยปีปีเว้นกำรอปีปีเว้นคือกำรอก็จะมนุษย์ให้เจียนะเด็กชอบเด็กชอบมนุษย์ทราบเด็กชอบอารมณ์ปยะปรมาเนี่ยพ่อการไปเยอะเรียนเลี้ยงการไปเยอะเรียนเลี้ยงเราการมันเรียนรู้จะการกำรอนะก็จะมนุษย์บุยให้มนุษย์โตมนุษย์โตมนุษย์เซลล์มนุษย์สเปตโตไอ้ตรงแบบซับยานี่เยอะเหมือนใหญ่ได้เหมือนใหญ่ก็มาเป็นการเชื่อมนุษย์ให้กับร้อนนึงมันเรียนรู้นี่เรียนรู้กฎบาร์ได้ทราบต้องตมาตมาล้วนตมาเพื่อไปจึงเหงื่อให้ครูครูมาหนองมันท่านเรียนจึงเหงื่อเรียนหนองใหญ่ตายเรียนหนองการเชื่อมนุษย์ให้กับร้อนเชื่อมนุษย์ได้มันเรียนรู้อารมณ์ไปกับร้อนนั่งรู้เจอเรียนรู้เรียนรู้สดขนมพอมจักผู้โรโกสอตาโรโกเทียนโรโกชีวหาโรโกกายโรโกใสสาโรโกบุกโรโกตันตาโรโกกาซอซาซอเป็นเนื้อซอดาวเจโรโกเชโรโกมาชาประการนาคาโซลา
vì sao cái cá cả đang cả đó về là so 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 cục bé sắp giảm bên tâm cái tâm anh ấy rủ cái nóng cái này cũng đang rủ bé đồ rủ trâm rủ cái mát rủ cái bé rủ cái kia rủ cái kia cái cục bé sắp giảm mọt cái cục bé sắp giảm anh ấy một tí mình nuôi được cả một hai ba tháng mình nhận rủ không có cái cá cầm rò miền ta chặt chặt phải đỡ đấy chặt chặt phải đỡ cắt miền mà chúng non khla tầm mát hơi xua đang thả cắt chư tầm mà đỏ y chấn cắt sáp cắt khla không cầm rò nhận rủ ngọt miền thầy rủ không có trời rủ nữa mình mạnh nữa chặt ta sao muốn thà nào biết thế còn bạc chặt có cắt chư đây nguyệt ta sao muốn thà nào biết thế khi ông thiên đặc cá phải đuối nên thiên đặc cá phải đuối một bò trong cái đó bắt đặt sai cái đầu nhiều quỳ mục cái đầu cục chân chư nè rồi bài pháp giả nguyệt ta sao muốn thà nào biết thế thiệt thế là chặt ta sao muốn thà nào biết thế còn bạc chặt có chư khi ông rễ cái bắt đặt có chư cái đóng kho cao và đá nhiều nhiều một lần thôi nhé chặt tạc sumo thana xem ha sumo thana biệt thiếu biệt tạc sumo thana biệt thiên nó ô tô parenama nó cực bé sao dạng nó có đóng nó nhìn có mạng chứ nhìn chở nó nung dữ vậy thôi mình nuôi dữ cả một chiều mình nuôi cho cả cầm rò cả một chiều mình nuôi hai chiều mình nuôi đây mình nguyên chủng ngữ cho cả cầm rò thì gì cầm rò thì bây với cứ cầm rò chiều mình nuôi hai cầm rò nó ba là như vậy này cầm rò alo phải cho bọn nhiều thôi nha cầm rò nè để được vậy nó cào sắp phạm nó cái hao thân năm mà one những ngồi năm mà one trên đó sau một cái one phu thi pho phai nè nè thấy chưa ngồi năm mà one trên đó mình nghĩ nó cào sắp phạm từ rồi con tầm án tầm học sắm họ từ vừa họ từ tài tầm nước chốc á là tầm nước chốc á họ là tầm nước chốc á từ tài học sắm đã ra lối trường người việt bể nên nó ăn mặn ăn tết thầu nhất trời chính với thiết thực chân đổi thứ năm ngõ như vậy dùng bạn như vậy trở nên dùng đứng ra khi thấy cầm rõ ta chưa mình lúa thì muội cầm rõ ta chưa mình lúa mình miền ruộng thì tí cầm rõ ta chưa mình lúa hết ta là vua quẻ như vậy này cầm rõ mới thiết cứ cầm rõ chưa mình lúa hết chưa mình lúa miền phố cả sầm bạc hết và cọp rồi thì đấy sắp qua chuyện cả cầm rõ là lại nó hoạt nuôi nó hoạt chỉ mất luôn mình bán sẽ đấy sắp không nhiêu mình bán sẽ cái đấy sốt mình bán sẽ cái đấy sốt thương người này thắt quai quai trục bể sốt giáng trọt mình bán trở nó thấy thấy xuống thấy xuống nó nhung nhung lùi lại càng nhiều mình xuống đấy này nên con chơi cá cầm rò người việt cầm rò người việt đó cứ bán ta bảo cá cầm rò người dữ cá một hai cứ chia một lúa đem miếng sốt thia nè sốt thia nè miếng sốt thia cầm rò ta chia một lúa hai miếng sốt thia nó nhung nhung làm nó rọt sầm bạc ấy rọt cổ rọt cái bên tay bên ta thua bệnh của em nó tù ruột này bên tay khác cái miền mồm mồm cái tay thua ruột này triệt bàn đôi chia tức tình lễ muối vàng phun bên tay triệt phải này miền nã phải bàn chạy ngày nay tức trường cổ mà lệch tính bên tay cái bảo phát bàn mà cái bầm bạc sẽ để sẽ kiện bàn nên nó cầm rõ nguyên sắc thiên có thay cho cả cầm rõ một đây cầm rõ mới tiếp cứ cầm rõ trở nặng nguyên sân cầm rõ sân mà mắt nó xây lãng cứ cả phục rứt cả rắc xa người cài người trái chất nam mình đuôi phá lon mình chắc phục mình kìm vào quanh trọc nạc ở tỉnh cục bé sắp dạng nó sơ phạm thì dừng dễ ô tia ho nó cho cả cầm rõ đấy cục cẩn là nguyên sân cho cả cầm rõ cái cục cẩn là nguyên sắc thiên cho cả cầm rõ là chị ta cầm rõ hay mỗi tiết cầm rõ tiết từ khi cài dở thôi nàng khoa cũng đứng thơ bẩn thì ý thức đứng bẩn bẩn ngã đứng bẩn mượn khơi bẩn suy có biết đã nàng trục bẻ pháp giả ôi cổ ràng lúc dễ tiệm mắc lê gà ta nạc miền biếc cùng sơ ma nạc miền bẩn nạc miền thắng cùng sơ ma nạc miền sơ thiên nạc miền biếc nó liếc bán anh liếc cạt lại trụ chứ nó trụ em bán chưa đây là cái ngày trói bẩn vô mình trụ trọng có lợi ọ miền biếc cũng sẽ bán miền bẩn nạ miền thắt cũng sẽ bán miền sơ thiên mình thắt thê đấy miền cả lãnh khá lâu mình thắt thê đấy rồi thắt thê nó bẩn nó trò trò dẫn dân nó bẩn đấy nó ta nó cổ bỏ nó ta bị ọ bẩn nó lạc cho mộ thì khi ọ ọ ọ sẽ nọt nó lạc cho mộ nên thì dành thì rừng thì mỗi cứ trò đời thực thi cả dẫn thôi hay trò mỗi chết cứ trò đời bạn sẽ đạp thò, còn Phật Phật sẽ đạp thò Phật Phật. Nói chắc chắc cả cầm rõ đấy, nhưng mà
cái cá cầm rõ tập mai nhập nhúng có mình thoán rằng là bán sạch xa cái nông đại cá thọ ả rồi bỏ khổ phút đấy này chính thế chặt thật cái cá cầm rõ nó nguyên chứ rõ nó tập mai mới thắt thu nguyên chứ rõ khổ phút lúc xâm đáy không biến cuốn đấy cách cho mà nó sạc vào đây là khó cầm rõ ta chỉ mà nó muối cách chăng mạch chăng là chỉ vì tăng cầm rõ nó nguyên chứ vứt vầy chứ ngay muối កិច្ចចាំងធម្មសវនាកំរងនៅបានស្ដាប់ខោទេសនាមួយកិច្ចចូលពុទ្ធានមកបទុគឺកំរងនៅបានផនប្រពុតមួយណានឹងមានកំរងច្រើនប៉ុន្តែអាត្មាលើកកំរងនោះសង្គមយើងមកត្រង់ពុទ្ធានច្រើនទេដូចតែពុទ្ធបរិស័ទស្រុកអាត្មានោះមានអាម៉ៃយួននោះតែមកមកទេគេតែមកមកគេទៅគេធ្វើចង់ទឹកដឹងបីទេមកហាក់មកអ៊ីគឺក៏នឹងហើយគឺទៅចង់កន្លែងទៅជាសិទ្ធិនោះមានណា ให้กับเบาไปตีไปโกดอีนุ้งไปยืนไปเขียนหวัดก่อสร้างระบอกมารอยเหรียญชักนึงคือคุณอ๋อไปเจ๊ไม่ได้ยืนหรือใครนี่ต้องอ่านสิทธิกายเยอะท่านนู้นนาเทลสักนิดหยุดหยุดบทบาทสักนิดบรรทารอสีบานได้หลุดหลงเจ๊บรรทาโอ้เยอะสักเคยอีไปนุ้งหลักรอให้กับเปียบานให้สงบงอมชิ้นในรอหลงดอกหูร้องเงาบานอะไร อะไรอะไรดอกรองดอกอีกอย่างนี้นะท่านน้องอีกอย่างนี้บางตะปันดอกเราเป็นน้องอ้อมีดอกดอกอ่าเป็นพ่อเป็นสนาดีเลยโดยสิแพ้ประสบไปตัวสิแพ้ประสบจับไปคงอยู่ในสมบูรณ์ประมงโจยคงเรียกได้ในการเราที่ท่องเที่ยวไปอันนี้จะเปลี่ยนอะไรส่งสื่อสารกับพ่อเมียต่อไปจะการเต้นมันบานเจียที่เราไปใส่ยานาตะดอยตอนเต้นจะกระเต้นจะการสนับ โยเกกระเตงเราเป็นเราการปรนนิบัติส่วนมวยปุตตะปอในศาสนาบางส่วนปัจจุบันเราตัดเอาปุตตะปอเราบอกพระสมมาสัพพุทธังควรประกาศเกลือยูวนาสสะปะละหนึ่งส่วนมวยดวงเย็นนะท่านเราบอกมุกเย็นบางประเดี๋ยวสันที่ต่อการสนองส่วนตระกูลเมียนเองก็ไปเรียนเรียนไปในส่วนบางส่วนปัจจุบันเราตัดเอาปุตสมบัติทั้งหลายไปประกาศสมบัติมนุษย์สมบัติเทพดาสมบัติมวยต่อทั้งหลายทั้งหลายคือบรมสัจธรรมมหาลิขิตก็ไปเรียนเรียนหลายห้องอายังสังเกตเป็นอาสมติตา Say my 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 say my
Thank you.
Sakitan tak
ตามเวลาตามเวลาบางสมัยดับบางนาพรกรมราชินีมันก็ได้ถูกคุมรายละเอียดแต่ปานมันหมดในตัวพักตัวตุ๊กแต่เวลาตัวตุ๊กแต่เพียงแค่ตั้งรถกำลังเข้าคลองมาตามที่บังก็ทำตาดับเบี้ยครั้งบางจากตัวพักเพียงแค่รายละเอียดก็มันไปตรงปากให้ตัวตุ๊กเจียตามไปตามพร้อมตรงตามที่ตุ๊กแต่นะครับว่าจะให้ครั้งที่ตัวตุ๊กมาคุณ
ខ្ញុំប្រកាសអនុប្រាជ្ញតរបស់ឡើងចំតាមសូមថ្លែងចតថាផ្លាស់ឡើងនៃសូមប្រកាសនៅការចំណាយក្នុងការទីបិណ្ឌដំណាងពីរបស់ព្រះសាជាប្រផងសូមគ្រប់មកតាទីតបបានជូនប្រារថនាប្រាយដោយសេចក្តីគោរពចំពោះព្រះអង្គមោទេរាមសេរៈគ្រប់ត្រង់មានប្រពោសសូមប្រកាសជាទីបិណ្ឌសូមគ្រប់គុំដោយនឹងខាន់ ในสภาโดยการและสภาปริยาตตาลุกขมุกเกียรติเมืองยังทางในโลกเยี่ยมเมืองเกิดการและตัวชนะมาได้ที่โดนที่ตัวตาจันเดียจากโลกนี้ตาลุกขมุกโดยสตรีกรอบสอบกระทรวงสอบตกได้โลกนักการกายใหญ่ตายเยี่ยมโยมพุทธบาลสัตว์อ้อแต่บางเกี่ยมกรวดบรรดาลมารณาตกโลกนองกรรมที่บันเชื่อพนักไปที่โดยที่เกิดกรอบรับมาดักตัดตอนที่เกิดตก เพียงประการนักบาปแต่เมียนวัตเมียนนกนองตานี้ดาตรายกนองกรรมอุทิบันเพียพนักเกิดตีเลียนหลกรูเตียงแต่โดยเฉพาะนกกาจันนายออกเชื่อบาปเกี่ยวกับนกกาจันนายกนองกรรมอุทิบันให้มันจะตื่นนายในนิทานปิตาปีเบรุกรวมกันเนี่ยโดยฉะนั้นดับไปโดยจากโดยดึงตากนองกรรมอุทิบันเพียพนักเกิดตีเลียนกาจันนาย จำนายยางนั้นคือปาติโซมกาสไตโซมเยตาลงจันตรับจับตังเตียงสมัยจันดับมวยกัดแผ่เป่าคุณขนาดคุณตัวตักปุตตะนาปีปอนปราณรอยพบกับบุญตาตีมาไปปีกุมภะคือสปรายปีปอนโซนรอยไม่ค่อยมวยจับปีเปียแล้วกัด โครงการปริยาประกันเงินฟังมุกหรือมันประตังจำนวนพระจำนวนพระจำนวนพระตึกเดือนอังอาบวนร้อยปานดงประกันสร้างประพาเตือนทั้งหลายตังอาบวนเรียนปีร้อยปานดงประกันจึงตั้งจำนวนพระพระดับเวียงอาจำนวนเรียนร้อยปานดงเป็นตึกทั้งหลายดับปีตาประกันสร้างประพาดับเวียงอาบวนเรียนบวนร้อยปานดง ประกันประเดชคุณชักรวมเนื้อสังกัดนิ้วปลายวาปานดงประกันประตังจำรันปลายประเทศไทยทั้งหลายดับปีกาดับตัวหนังอ้อมวยเลี้ยงบุญร้อยปานดงประกันประตังชักดวงหนังอ้อมวยเลี้ยงปีร้อยปานดงปีนี้ใส่เมื่อ ทนายดับเบิลตาแค่พอละคุณประกันสร้างกระเป๋าดับรามหางเวียนแปลงร้อยปานดงให้ประกันสร้างกระเป๋าบางกระเป๋าปานอาทิตย์พันเงินเพลียนตีแก้ทางโรตนาทีไปช้าเรือจ้าอ๋อเวียนแปลงปีร้อยห้าสักปานดงเวียนประกันร้อยห้าสักปานดงประกันประชาธิปไตยว่า ที่ใส่ปราณร้อยปานดงคือประกันปราศรังวัดที่ใส่อังเลนมันมาตามปราณร้อยปานดงประกันปราศรัมรัฐเท่าไรครับกระต่ายหางตาที่ใส่ปีเดียนได้ประกันประเดชกูประตูสุดวัดควายแปดหมื่นเหรียญปราณร้อยปานดงประกันประพันธ์เมตตาวัดควายเชียงจักหมื่นเหรียญได้ ประกันพระโพธิ์วัดพระดวงเมืองใดประกันพระสังวัดบ้านเช่าเมืองเลี้ยงปราณร้อยปราณดงประกันพระโพธิ์วัดประกอบเมืองเลี้ยงปราณร้อยปราณดงประกันพระจ้าจุฬาวัดเดินพระห้องเมืองเลี้ยงประกันพระพันธุ์กาตัวเชื่อมทำไมปราณร้อยปราณดง ประกันอังสแดงอังธรรมพุทธแสดงธรรมจักรเป็นสนาเวียนประมวยร้อยปานดงประกันประชาชนตาวัดตัวตาปานดงประกันพระธรรมจารวัดตัวตาเบลปานดงประกันพระธรรมจารวัดตัวตาเบลปานดงคือพันธุ์การที่อังประกันพระสมุทรเบลปานดง ประกันประทังเป็นเสื้อแท้ดับตัวอังเวียนปีร้อยปานดง
nhưng trong khi trong phong khác thì được thể hơn toàn đời toàn đời sức chắc phong thì có phô tài trên kiên nhận toàn đối phong đất bọc bài được đầy tầng áo hơn rồi có ở một phây phạm liên trong môi hỏi hạ sắc toàn đời một phây phạm liên trong môi hỏi hạ sắc toàn đời chân nét chân nái kiên phương phiên vô liên đơn tà tầy mươi tầm rác rác chuyên tá ห้าปราณเดือนใดเชื้อใบคาซึ่งสำหรับปราณปราณร้อยปานใดสำหรับสายพุทธิวิสัยปราณร้อยปานใดสำหรับตัวเพื่อนตัวเพื่อนใบวัดใบทั้งนั้นปราณเดือนใดสำหรับเวรตังเพื่อนปราณเวรร้อยปานเวรอาเพื่อนร้อยปานใดสำหรับตาลาใบเลยตีร้อยปานใด ตัวตีตีปัญชาสำหรับตัวตีปัญชาตีร้อยปานใดสำหรับเพื่อนคือโอปัสนาตาใบร้อยปานใดประคืนคือประธานเดชาคือเดชจังจากตามปีเปียกตลาดทั้งครูจางมาเดชจังโฮดเวรใดจนล้มตั้งเป็นเพื่อนเวรเลี้ยงเวรร้อยปานใดโดยท่าจำนายเป็นเพื่อน ตักบุกนั่งเก็บอ่านแล้วก็จับกระดาษขึ้นมาหนาเพื่อจับกระดาษตัวตัวจำนายจำนายเป็นเพื่อนจำนวนดับด้วยเหรียญตามร้อยปานใดนี่จำนายเป็นเพื่อนจำนวนเหรียญตามร้อยปานใดเบิกเงินด้วยมาไทยตามเหรียญประมวลร้อย ห้าสับปานน้อยอ๋อจำนวนแต่สับเหรียญโดยร้อยห้าสับปานน้อยจำนวนอ๋อแต่สับเหรียญโดยร้อยห้าสับปานน้อยให้มันตามการบูการประเกี่ยวหรือว่าประเทศไทยบางครั้งประเทศไทยก็เอาเหรียญกับตัวเบอร์จำนวนส่วนตัวต่างๆเหรียญตราบอกต่างๆเนี่ยเราประมาณกี่เรื่องต่างๆบูโตนึกว่าที่บาร์คาประเทศไทยที่เหรียญตราบอกต่างๆ ตัวร้อยงานบุกตัวโดยท่านจำนายจำนวนปีปฏิญาณจำนวนปีที่บันปฏิเสธบันเจ้าหน้าที่กระบาดเสียโดยยกไปทั้งนั้นแล้วอ๋อแต่สับเหรียญมาร้อยห้าสับปานใดคือตัวมาสุขุมกรตาตุเกียตังเกียดโดยท่านจำนายเรียกเพียงประการนักบุญบาปอุปโภคนางเราสุขุมกรตาโกนเจ้าตาจะเป็นรางเพียงอุปโภคไทย เราจะได้เตรียมการที่เป็นตรงต่อไปธนาคารกายตายเงินโครงการบางส่วนด้วยแต่ปางตะเกียบเป็นเรื่องมากมาถึงสกุลโครงการอย่างเช่นปางไทยก็รักษาเงินเปรี้ยวเลยเกี่ยวกับเรื่องแรงมากมาตกจากต่างติดง่ายแบบเรื่องการไทยไปจนมาตายเปรี้ยวเยอะก็ปางติดเส้นทลายเราจะได้เตรียมการก็ต้องไปการทำงานในเตรียมเพื่อพระ มนาคือมาไปเจ้าคนอยู่ประการนี้อารมณ์นะสารสัพพะปัญญาปัญญาไอ้เชื่อพระเจ้าเทียนตรงเปลี่ยนอยู่ทุกปางตามเรื่องการติดตั้งเชื่อปัญญาการเกิดขึ้นต่อไปช่วยรับประการในใจเยี่ยมเมื่อข้าข้าจะรับประการงานเมื่อพระข้าจะเดินตามข้ารักโดยตัวผู้เป็นข้าแต่ไปรบกับสัตว์ยานุกับผีเสนาสนะปัญญาบรรดาตาคนบรรดาประการสนาเป็นไตรเมื่อข้ารบตัวพวกตัวเมื่อพระข้าต้องตีประการ บางตาตัวเต็มตั้งใจไปต้นใจยืนตั้งใจเพื่อสกุลประตาโกนใจหรือสะพานเนี่ยเพื่อยืนทำบาปต้นกระตันเชื่อได้เงินทันเงินตุปการเงินจันเงินดอกเงินยืนตั้งใจแต่โดยเช่นนักบ้านที่โดนจุดจุดแต่บางเดือนจักรโลกตุปการเงินประมุขตุปการเงินทันแต่การเป็นตั้งตุปนักพัฒนาตัวทำไปตัวอันบุตรเดียร์มาพักมือป้าประตาโกนใจหรือการปกครองไว้บางเจ้าพนักงานเกี่ยวกับการพนันลงทุนร้อนตั้งตัวมันเชื่อเพื่อนทันเราตาเต็มตั้งแต่โดยเดียร์ประตาบางเดือนต่อข้อตัวการพยาธิบรรลุความมุ่งหมายทาง
ตามตัวจับเป็นตามตัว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 ตามตัวจับเป็
Thank you.
Yeah.